ni gondang nami. Didok na matua, amang na malo nami, parindahan na sumsum, parlompan na tobo, na nialapon manogot, tinaruhon botari. Alani i amang, naeng hami di bagasan partingkian on, marmula gabe, marmula horas, hata ni na matua do na mandokkon timbo pusu buhit, di toruna tau Toba. Hami naeng marmula-mula, ala Sianjur mula-mula, Sianjur mula somba. Baen gondang mula-mula, laos padomu ma gondang-gondang somba. Ia on pangarancarana. Mauliate ma pande nami, nunga dibaen hamu be gondang mula-mula i. Alani, asa anggiat tung tangi Amanta Debata, na martua, na marsahala. Alu-aluhon damang ma jo amang tu Amanta Debata sitompa hita, nang sitompa nasa pangisina, laos padomu ma tu somba, tu gondang na pitu i. So hita di tempat da. Alu-aluhon damang ningku do da. Padomu ma dohot na pitu i antong. Mauliate ma pande nami. Asa anggiat marsomba hami tu amanta raja, inanta soripada, nang situan angka na torop, baen damang ma amang gondang somba i. Mauliate ma pande nami, nunga dibaen ho be gondang somba i. Alani didok situa-tua, asa liat inna panggabean, liat nang parhorasan. Di hami angka na marhahamaranggi, dohot na marhula-hula, dohot na marboru. Baen damang ma gondang liat-liat i, asa mangaliat jo hami. hita kan. Sai annon nian jam 5 tabaen on, ai tor hipas nama hita tu 1 muse. Jadi lala roha nian. On ma nian di hita gondang siuk-siuk, las ison ma hita marmeme. Wah, molo dos rohanta da. Iya. Jadi, asa mangarade hamu, anak nami dohot boru nami tu jolo, ala on nama gondang marmeme, laos on gondang sabe-sabe di hami angka bapamuna na marhahamaranggi, asa hupangido tu jolo ma hamu. Amang pande nami, ala naeng sekalian ma hami dison manabe-nabei, laos disi marmeme anak dohot marmeme parumaen di bagasan partingkian on. Alani, baen ma amang sampur marmeme. Ai tung so boi pe ahu laho da tu paredangedangan. Tarsongon dongan-dongan hita na lobi pansarian. Alai sude na gelleng hita ndang jadi hahurangan. Anakhonki do na ummargadian. Ai tung so boi pe ahu laho da tu paredangedangan. Tarsongon dongan-dongan hita na lobi pansarian. Alai sude na gelleng hita ndang jadi hahurangan. Anakhonki do na ummargadian. Nang so tarihuthon ahu pe angka dongan, ndada pola marsak ahu disi. Alai anakhonki da ndang jadi hatinggalan sian dongan magodangna i. Hugogo pe mansari arian nang bodari, laho sikola gelleng i. Na ingkon marsikola do satimpotipona, singkat ni na tolap gogoki. Marhoi-hoi pe ahu inang da tu dolok tu toruan, mangalului ngolu-ngolu na boi parbodarian. Asa ma sahat gelleng hita sai sahat tu tujuan. Anakhonki do mandadapi dompet i. Ai tung so boi pe ahu laho da tu paredangedangan. Tarsongon dongan-dongan hita na lobi pansarian. Alai sude na gelleng hita ndang jadi hahurangan. Anakhonki horas. Jadi songon i ma angka amangboru, namboru. Nangkin nunga sada panjaloan hita di na margondang mula-mula. Nuaeng anggo sian hami angka hula-hulamuna, nunga hira simpul, nuaeng hupasahat hami ma tu hamu asa pangido hamu gondangmuna. Mauliate ma, gabe ma angkup ni na horas. Lububi ma tu hamuna angka hula-hulanami. Alai andorang so tatorushon dope acara on, jolo sungkun jo angka paribanku ate. Ai denggan do na marsihormatan. Boha hita angka na marpariban on? Angka boru Nainggolan, boru Regar. Boha hita? Dos ma rohanta. Mauliate ma, nga dos be inna roha. Jadi boti do di hamuna tulang naposo naung manjalo pamasumasuon sian Tuhanta i melalui pastor, pastor do tahe? Pastor. Jadi, hamauliatehon ma i jala las ma roham manjalo i, tulang naposo. Hami pe mansai las do rohanami di naung marhasohotan hamuna. Anggiat ma antong ditangihon Tuhanta sude na pinangido ni rohamu hombar tu lomo ni rohana. Alani i, Ala ni las ni rohanami, hami pe ro do hami songon na manjalang hamuna, hamu angka hulahulanami. Alai on do pangidoannami, tung pe holan marsijalangan hita, so tung adong gabe panaritaon di bagasan rohamuna. Alani untuk menyingkat waktu, di hamu parmusiknami. Baen ma musik na hombar tusi ma hubaen. Baen hamuna. Mauliate ma. hami angka hahaanggim na adong di tongatonga ni ingananta on. Tung songon i pe nangkin dalan nami pasahathon las ni roha nami di hamu, anggiat ma dipasupasu Tuhan gabe na niula tangan nami sinur nang pinahan nami tu angka tingki na mangihut on, horas jolma. Asa boi umbalga sian naung hupasahat hami, pasahaton nami muse di angka tingki halehetansa di tongatonganta hita na marhahamaranggi. Sidok boti hami tu hamuna bona suhut nami. Laos songon i ma di hamu angka iboto nami. Hubereng hami do sian las ni rohamuna. Diboan hamu do silua na arga i maradophon hami dalanmuna manombanomba saluhutna hami angka hulahulamuna. Dohonon nami, anggiat ma siganda sigandua urat ni podompodom, na sada gabe dua, na tolu gabe 36 pasupasu ni Tuhanta i, angka gabe na niula sinur nang pinahan horas jolma tu angka tingki na mangihut on. Alani i dohonon nami tu hamu, asa anian do pagabe tumandangkon sitadoan. Arinta ma hita gabe na marhulahula boru, asal ma di bagasan na marsipaolooloan. Asa dohonon nami, binoan ma timbaho, binahen ma tu saleang. Horas ma hami hulahulamuna na manjalo, ganda ma pasupasuon ni Tuhanta i di hamuna na mangalean. Alai molo manurut partingkian on, ala adong dope waktu tonga sada dope, molo tung adong pangidoanmu, hulean hami partingkian on tu hamu. laenta, amangborunta, ibotonta dohot namborunta. Boha, asa borhat hita manebe nasida. Manang dos roha di hamu hulahula nami, boru nami. Langsung ma ro hami manebe hamu manang adong do sidohononmu. Ala mardomu tu partingkian on, molo sabe-sabe na naeng sipasahatonmuna tu hami, didok rohanami nga ias rohanta i ate. Nga sahat be hujalo hami sabe-sabe sian hamuna hulahula nami. Mauliate ma. Mauliate ma, gabe ma jala horas. Jenga bumi tabuhu i angka amangboru. Amang pande nami. Ala naung marsipatariparan hami marhite rahut ni holong na sian Tuhanta i. I ma di las ni roha nami naung mangalap pasupasu anak nami dohot parumaen nami. Jadi naeng bohuan nami ma tortor nami di bagasan partingkian on, hata ni na matua do na mandokkon, binuat aek tio, binahen tu panuhatan. Baen ma di hami na dua belah pihak, gondang sitiotio, laos padomu ma tu hasahatan. Leleng hita mangolu, sai sahat ma tu parhorasanta. Horas ma, horas ma, horas ma tutu. Nuaeng partingkian on, asa mangarade hita laho manjalo haroro ni hulahulanta, marbaris ma hita. Di hamuna hulahula nami na niambangan marga Pakpahan, asa rade ma hamu angka raja ni hulahula. Laos songon i ma nang di hulahula nami, tulang nami Capa. Asa tong mangarade hamu. Pakpahan na ro sian Simungun. Dohot angka boru nami, bere nami, tarlumobi ma dongan tubu nami na hudapot hami di huta on. Songon i nang natuatua nami na huboan hami, hulahula nami Sirait, hulahula nami saluhutna sian ginjang sahat tu toru, sahat tu hulahula naposo. Ai nunga ro joujou ni pargellengonta. Asa mangarade hita laho borhat mandapothon pargellengonta. Sahali nai joujou di hita na tingki. Tupa do i sidoli, jonok do i di lambung i. Leleng sai hupaima-ima na tinoke.